Иҟалап, Кьалашәыр аӡиас амшын иахьалало аҭыԥ ззымдыруа маҷҩымзар, араҟа есышықәса ауааԥсыра аӡы иахәаҽуеит. Иара аӡиас акәзар, есааира аӡыршьҭра аԥсахуеит. Аха зегь реиҳа ишәарҭоу Кьалашәыр амшын ианалало аӡы еибафоит, уи иахҟьаны ауп ааигәа зҽызкәабо ауаа аӡы изахәланагалогьы. Убри азы ари аҭыԥ амшын аҭаларазы даараӡа ишәарҭан иԥхьаӡоуп. Иаҳҳәозар, амшын хыхь аҟын атечениақәа ауп, аӡы аҵаҟа 15 метра уцар, иаразнак аҭаҳарақәа ыҟоуп, аӡы ахьеилаҩынтуақәа ыҟоуп. Убри азыҳәан ара аӡы амшын аҭалара иҟалаӡом. Ҩышықәса иналаҵаны абри аҭыԥ аҟын ҩыџьа-хҩык рҟынӡа ауааԥсыра абра иӡааҟәрылахьеит. Иацы 16 сааҭ рзеиԥш аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр ахь адырра ҟаҵан, ари аҭыԥ аҿы ҩыџьа арԥарацәа аӡы иагеит ҳәа. Иацы ҳара аӡҭалаҩцәа 5 сааҭк инадыркны аӡы аҵаҟа ирыԥшаауан, аха ианыхәла ашьҭахь урҭ аӡҭалаҩцәа иҭаларгьы ҟалаӡом аӡы аҵаҟа, ианыхәла ашьҭахь аперерыв ҟарҵеит рыԥсы ршьарц азыҳәан, нас ашьыжь шаанӡа асааҭ 4 рзы иҭаланы еиҭа рыԥшаара иалагеит. Асааҭ 5 рыбжа ирыԥшааит. Кьалашәыр амшын иахьалало аҭыԥ шәарҭан иԥхьаӡоуп, ҩӡак ахьеилало аҭалара азин ыҟам, уи атәы зҳәо аҩырақәа акырынтә иҳаргылахьеит, аха илыҵшәадоуп, иҳәеит Ҭенгиз Асабуа. Шықәсык аԥхьа ара адыргақәа ыҟан, аха амшын анеилаҩынт, амш аныцәгьаз адыргақәа агазар акәхап. Уажәы ақалақь ахадареи ҳареи ҳаилацәажәаны еиҭа иҳаргыларц ҳҭахуп абра адыргақәа амшын ҭалара шыҟамло. Уи адыргақәагьы шыҟоу иҭалара алшоит, аха убри адыргақәа рҿы иаҳҩырц ҳҭахуп ашықәсқәа раан абра иҭахахьоу ауаа, заҟаҩы ҭахахьоу, заҟаҩы ӡааҟәрылахьоу, убри зегьы убра ианаҳҵарц ҳҭахуп. Иааидкылан Аԥсны аҩныҵҟа амшын аԥшаҳәа иахьаҵанакуа ашәҟәы иҭагалоу аԥсшьарҭатә ҭыԥқәа 50 иреиҳауп. Урҭ рахьтә 22 роуп иахәҭоу анормақәа ирықәшәо. Ашәҟәқәа раҳҭоит арендала изго амшын аҟәара, амшын аҿы иҟазар зыхәҭоу абуиокқәа роума, аԥсеиқәырхагацәа ҩыџьа шыҟазар акәу, 100 метрак инагӡаны, аԥсеиқәырхагатә нышьа шыҟазар акәу, убырҭ зегьы мызкы шыбжьоу акурорттә сезон аан ираҳҭоит. Убри мызкы ашьҭахь ҳнеины игәаҳҭоит иҟаҵо шыҟоу, убри ашәҟәы иналагӡаны акыр ҟаҵома, иҟаҵамума. Аӡиасқәа амшын иахьалало аҭыԥқәа Аԥсны аҩныҵҟа имаҷым, дара рзааигәара аҽыкәабара еснагь ишәарҭоуп, аха аҭыԥантәи ауааԥсыра уи хырҩа арҭоит. Ишахәҭоу еиԥш, урҭ аҭыԥқәа рҿы амшын аҭалара шыҟамло атәы зҳәо аҩырақәа кыдзароуп, аха аҭыхрақәа мҩаԥаагонаҵы ус еиԥш аҩыра ҳԥымлеит. Аҟәа ақалақь аҿы амшын аҭаларазы ишәарҭа ҭыԥны иԥхьаӡоуп Алашарбага аҳаблагьы. Араҟа Гәымсҭа ҩ-хәҭак наҽшаны амшын иалалоит. Азныказы амшын уанахәаԥшуа иузгәаҭом аӡы аибафара ахьымҩаԥысуа. Гәымсҭа аӡиас иаҳа идууп Кьалашәыр аӡиас аасҭа, иаҳҳәозар, уажәы ара амшын аҿы амш бзиазар, ашьхаҟны ақәа уазар ҟалоит, убри азыҳәан иара аӡиас еиҳахоит, иҟанаҵоит, атечение ҳәа зышьҭоу иҟанаҵоит, убри иалырҟьаны абра аҽыкәабара ҟалаӡом абри аҭыԥ аҟны. Аԥсны иаҵанакуа зегьы аӡиасқәа ахьалало амшын аҿы аҭалара даара ишәарҭоуп, уи ҟалаӡом аҭалара. Аӡиасқәа Кьалашәыри Гәымсҭеи амшын иахьалало аҭыԥқәа рҿы имаҷымкәа аԥсыҭбара зцу амашәырқәа ҟалахьеит. Уи ус шакәу аҭыԥантәи ауааԥсыра ибзиаӡаны ирдыруеит, аха рыцҳарас иҟалазеи, уи агәхьаа мкыкәа арҭ аҭыԥқәа ишырҭаац ирҭаауеит. Хымԥада, ари азҵаара аҭыԥ ақәҵаразы ҩаԥхьа аԥсыҭбарақәа ҟамларц азы аусмҩаԥгатәқәа рыдкылара ахәҭоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.